Au nike khoroksa takho tai khoroksa bukho brokenai best friend tonglaimani brokenai dol tonglaimani bini bukhani kokbo bono khulogoi sawo tai bini bukhani kokbo bono khulogoi sawo khaye tonglaimani hinke brokenai khushi happy khaino tong hinke ekdin salsa brokenai ni kcharo kotor ma jingjal haikya kotor ma party ung haikya brokenai ni kcharo onyo borok brongno saja gyangwinai sukile seka kotuna saka kotini saka hinke o takuk bai o bukhuk brokenai hachalai thanani nangkha bong o kok thiasa rok ni relaima rok thiasa ni bagai best friend tongnai hin salaima rok no borok okok rok no subai khibinani nangkha pogui thangnani nangkha hinke afrikeno o takuk bai o bukhuk kapnani nangkha askeno o takukbo kha nangai kapka asuk ani laibo best friend bomasa se borok kaham asukbo bai thiasang ni bagai hinai rok kok laimani thiasang ni bagai langma tongsang ni bagai best friend hinai kok laima rok tini bo ang bai hachalai thana nangkha hinai african o takuk kha nangai askeno kapka hinke o takuk o bukhungno call khaikya bahai tong kaham de tong hinai hinka african o bukhuk saka ang kaham no tong nung kri hinke ang o sangsaro kri nung tongmani bagai se ang tabo gethang tongo nung tongmani bagai se ang tini gethang tongo nung kri hinke ang agino o sangsarno yakri thangpai kyam nungase takabdi nungase nini bukhano kosto te khaidi kepalo sijak tongkhe hainu hai singtaisa agina haikeno happy khaye tongui manan au skali ni brok youtube channel lengai ang elan dolok narok tomungno mo video no khna tokjagei naithokjagei tonghangke channel no subscribe khairidi tai like ridi comment khaidi and last to hunke nini dolong no share khainani ta pok dido।